Адӕймаг йӕхӕдӕг куы бацархайа, уӕд ӕм кастдӕр уыдзӕн. Паддзахады ӕххуысӕй йӕ къӕхтыл чи слӕууыд, ахӕм хи хӕдзарадтӕ дзӕвгар ис нӕ республикӕйы. Уыдоны хсӕн Бахъаты бинонтӕ. Бавдӕлдысты ӕмӕ райдыдтой фосы куыст кӕнын. Кӕд фыццӕгты ӕнцон нӕ уыд, уӕд ныр сӕ фидӕны кӕсынц уӕндондӕрӕй, тӕрсынц ног нысӕнттӕм. Фӕзминаг бинонты бабӕрӕг кодтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгты дӕр. Нӕ республикӕйы ӕрдзон уавӕртӕ сты аккаг фос дарынӕн. Уый хорз зонынц, ацы куыст чи кӕны, уыцы адӕм. Бахъаты Георги дӕр уыдонӕй у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм рагӕй уыдис ахӕм бӕллиц – бирӕ фос ӕмӕ стыр фермӕ саразын. Йӕ фӕнд гыццылгай йӕ къухты фты. Хуымӕтӕджы фос ын не сты, балхӕдта Красностепной ӕмӕ Гольштин пъароды хуызтӕ. Ирыстоны климатӕн дзы иу дӕр нӕ цӕуы. Ёй тыххӕй балхӕдтон уыцы красностепнойтӕ. Стӕй хсыры рдӕм дӕр, сойджын дӕр сты, стӕй хсыр дӕр фылдӕр дӕттынц. Куыд хуыздӕр, уыдон ёй тыххӕй балхӕдтон. Хъӕууон хӕдзарад у ахсджиагдӕр къабӕзтӕй иу. Фосы куыст чи кӕны, уыдонӕн паддзахад райдыдта ӕххуыс кӕнын ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Георги дӕр балӕвӕрдта курдиат ӕмӕ райста субсиди. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕны. Кормтӕ сын лхӕнын, зом, змих, Надхор сын ссын цъатаимӕ, уыдон схӕццӕ кӕнын, корм сын скӕнын ӕмӕ сын уый хос сын хӕрын кӕнын. Фермӕ самадта йӕхи хардзӕй, гранты фӕрцы та стуртӕ балхӕдта. Ныртӕккӕ йӕм стурвосы мыггагӕй ис 11 сӕры. Уыдонӕй ӕхсӕз сты хъуццытӕ, ӕртӕ дыгӕрдгуытӕ ӕмӕ дыууӕ роды. Уӕдӕ ма фӕнд кӕны, холлӕгтӕ кӕм дардзӕн, ахӕм бынат саразын дӕр. Ацы куыст кӕнынӕн Бахъаты Георги сарӕзта ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Ныртӕккӕ кӕвдӕстӕ стырдӕг афтид уымӕн ӕмӕ фос сты хизынмӕ. Фидӕн йӕ фӕнды рапарахат кӕнын дыууӕ пъароды. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы мӕйдзыд рӕуӕд у Гальштин пъароды, мӕнӕ ацы цардхуызтӕ Красностепной цӕуы йыл дыууӕ мӕйы. Георгий фыдӕбон дзӕгъӕлы нӕу. Аст мӕймӕ Бахъаты бинонтӕ ӕхсыр ӕрдыгътой 16 тоннӕйы. Уый у 2 000 литрӕй фылдӕр иу хъуджы хыгъдмӕ, кӕнӕ та 12 литры ӕхсыр иу бонмӕ. Фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы фермерӕн уый у хорз бӕрӕггӕнӕн, афтӕ хъуыды кӕны Ӕрыдоны хъӕууон хӕдзарады хайады сӕйраг специалист. Ахӕм фӕсивӕд разӕнгард фӕкӕсын сӕм хъӕуы, йӕ зӕрдӕ фосы куыст кӕмӕн ис, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Ӕртӕккӕ фосы куыст у ӕппӕт хъӕуы куыстытӕй фосы куыст чи у, уый у ӕппӕт уӕззаудӕр куыст. Уым хъӕуы фӕнда дӕ, ма дӕ фӕнда, алы бон дӕр дӕ хъӕуы кусын. Нӕ ӕрмӕджы хъайтар дӕр алы бон кусы ӕмӕ йын чысылгай ӕнтысы. Цӕмӕй йӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уой, уый тыххӕй фермеры хъӕуы ног бынӕттӕ скӕнын. Фидӕны та йӕ фӕнды чысыл куыстуат саразын. Уый тыххӕй Георгийы хъӕуы паддзахады ӕххуыс. Зӕхх мын нӕй, арендӕйы мӕ зӕрды и иу дӕс гектары зӕхх райсын, мӕ уым саразын фермӕ. Цӕмӕй дойный фермӕ скӕнон, иу на сто голов хотя бы. Ер иннӕ азмӕ мын цӕуы, цӕмӕй расширениемӕ радтон семейный фермер. Ер куыд начинающий фермер, афтӕ дӕн. Мӕ 2019 азы та мӕ бон у куыд семейный фермер, афтӕ мӕ гӕххӕттӕ ногӕй бадӕттын, мӕм расширениемӕ министерство фӕкӕсдзӕнис. Хӕрзхъӕд фосы мыггаг республикӕйы парахат нӕу. Фос ӕмӕ зӕххы куыст удуӕлдайӕ чи уарзы, ахӕм адӕмӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Уымӕн ӕмӕ канд сӕхи райрӕзтыл нӕ архайынц, фӕлӕ ӕгас къабазы рӕзтыл дӕр. Разӕнгард кӕнын та хъӕуы алкӕй дӕр, цӕмӕй куыст хӕсса удӕнцой ӕмӕ ӕхцондзинад. Брытъиаты Феликс, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.